Илеиз ақәыршҩы иахҟьаны, ирыцқьамыз аӡыцрыҵ мҩангагақәа ирҭысуаз хыҵны, амҩадуқәа Џьонуеи Басариеи рҿы инхо рыҩнқәа ирыҩналеит. Адәқьанқәа аԥхасҭа рнаҭеит. Џьонуа имҩаду аҿы игылоу ачашылаҵәахырҭа ахыбра аӡы илагылан. Мызкы ҵуеит абри, ижәбо алиукқәа абра ҩбагьы иауп, абас иҭәны иҟоуп. Уажәы иахьа зынӡа ихыҵын, атрапқәа рахь, абаниақәа рахь икшо иалагеит, иҭачит. Водоканал ҳарыԥхьеит, иааин аус руин, ицеит, уажәы ижәбоит ируз. Ишааз инхеит. Џьонуа имҩаду аҿы инхо анхацәа ражәақәа рыла, амҩаду аныҟарҵоз, аӡыцрыҵ мҩангагақәа ҵеџь акаҭран анықәырҵоз ихырҩеит. Уи аартны узҭаԥшӡом. Адәаҟны аколодец ахьыҟоу, амни аколодец шәааи шәахәаԥш ҳҳәеит, аколодец аркуп ҳҳәеит, иаашәырты уара, иаашәырты, иоушәышьҭ аӡы ҳҳәеит. Ани аколодец, ани асфальт ахьақәырҵаз, ани аколодец ҭәызар акәхап уа агәамла. Агәамла иҭәуп ду, назад икшоит аӡы. Аӡы иҭало зегьы-зегьы выход на Маиолак ҳа ҳахь иаауеит обратно, ҳаҩнқәа, ҳашҭақәа, ҳамагазинқәа, ҳаскладқәа ижәбоит иҟоу ара. Анхацәа ирҳәеит аԥшьбатәи ашкол ахь анеира шуадаҩу ақәа ауцыԥхьаӡа. Абрантәи амшын ахь имцо, абри аӡы ицо, цашьа амаӡам, избан, во благо школы ҳәа асфальт ықәырҵеит ашкол аԥхьа. Ашкол аԥхьа во благо школы ҳәа анықәуҵо, иаакәыршаны иаауҵароуп, усоуми? Ҳара ахәыҷқәа анаҳго мышкы зны абас ақәа науа ашьыжьшәа иҟоу жәбап, ҳхәыҷқәа шьҭыхны ҳҟәаҟәа иқәыртәаны аӡы ҳаруеит. Аӡы ҳзыруеи? Асфальт шьҭыхуп кварталк, ари аӡы зегьы кшаны, ари аган зегьы ҳазмыруа, ашкол ахь ҳзымнеиуа. Иахьа анхацәа адырра зырҭаз аӡыканал аусзуҩцәа ааны, изларылшоз ала аӡыцрыҵ мҩангага ҵеџьқәа дрыцқьеит, аха ауаа рашҭақәа аӡы рықәын, амҩадуқәа аӡы рнын. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.